Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Algon menge salafu salihun Ramadan mas mahuga warang hiwagi ve wada gannawa bekalu. Warabves boda alukamuga burako masekke korabwa bekalu. Egotun ವಾರಿದ್ವೆಗೆಂ ಆಸ್ಫಾವೆ ಎಬೆ ಬೇಕಲುಂ ರೋಧ ಹಿಪ್ಪೆವಮ ಫಹುಗಾ ಮಿಸ್ಕಿತುಗಾ ವರಗ್ ಗಿನ ವಗುತು ಹೇದ ಕುರವ್ವಾಕಮ ದೆನ್ ಈ ಕಿ ವೆಗೆಂತೋ ಸುವಾಲು ಕುರಬುಮುಂ ಎಬೆ ಬೇಕಲುಂ ಜವಾಬುಗಾ ವಿದಾಳುವಾಕಮ ವೆ ತಿಮಮ್ಮೆಂ ಬೇಕಲುಂ ರೋದೆಂ ಹುರೀರು ಫಹರುಗಾ ನೇದೆವೆ ವಾಹಕೆ ದೆಕೈಫಾವಾನಮ ನುವತ ನೇದೆವೆ ಕಮೆಕ್ ಕುರೈಫಾವಾನಮ ಎಕಮೆಗ್ಗೆ ಕಫಾರಾಯಗ್ಗೆ ಗೊತುನ್ನೆ ತಿಮನ್ನಮೆಂ ಇತುರು ವಗುತ ಮಿ ಹೇದ ಕುರಣಿ ಮಿಸ್ಕಿತುಗಾ Mikamun eba ingigende algon mennan sahabi bekalun en heu amalen anin amalaka guluwa lavwak mi ebe bekalun kurevvi kamek den hama eya ekko ebe bekalun abadues biruweti wada gannawa kan algon menna eba ingigende e heu kamek kuraru egen kiriyaves ajuren univedaneti ehma algon men ves mifadan amal kurumattaka algon men hadanuga bahattan jehe Allah subhanahu wa taala komme hewkame korarues egen kiriyaves ajuren uni vejjekama wani nama ekan ituran anekkaves jehigen ituru hewkame kollumuge niyen algon men abadues haduma bahattan jehe ekan kurumuge niyen eba jehe algon men bahatta masekke kora ei sahabi bekalun abadues komme wagutu kolevves Allah subhanahu wa taala haduma kurumatiga heda korawani komme wagutu kola kives ebe bekaluna waram muhimmu wagutu kole Allah taala haduma kurumatiga demihunna ebe bekalunna warrangala ingi wada gannawa duniyega mi libifawa madu wagutu kolaki eiki hagigatuga wara boda masekke kurenje wagutu kolekka Allahge russewuma fussewum hodan masekke kurenje wagutu kolekka Allah subhanahu wa taala mi Ramadan mas fardu kurawwafa mumuge emme maagadu em maqsadaki alugan menga tagwa verikan ituruwe ekan hasilwu la'allakum tattaqun hama eya ekko nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge irshadu gaves algon menna ingifa wani hagigi kamiyabu werinnaki ei Ramadan mas nimigen dairo furihameyan e Ramadan mahuga alukan kurevi e Ramadan mahuga emihegge faafata fohevegen da mihun subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik